so'u wane ka'i? Nantakalaka wane sacerdote judíoirua oo'ulaka wane nuu'uliwo'uirua Leví nünainmüin Juan süpüla nasakirüinjachin nia sünain jaralin nia. Ajütüüshi naya natüma na laülaayuu judíokana chakana Jerusalén. Nnojoija'a ayouktüin Juan asouktaa ne'ipajee. —Nnojoishi tayain Cristo chi nüneekajalakai Maleiwa —nümakalaka namüin. Nasakirakalaka sünain müleka niale Elías. —Nnojo, nnojoishi tayain Elías —nümakalaka Juan namüin. Nasakirakalaka joo nia sünain müleka niale chi nünüikimaajachikai Maleiwa ajütünachikai so'uweena wane ka'i sa'akamüin wayuu. —Nnojo, nnojoishi tayain chi wayuukai —müshija'a joo nia namüin. —Püküja maala wamüin sünain jaralin pia. Watüjaaiwa paa'u, waküjaiwa namüin na kaluwanaajalakana waya pünainmüin —namakalaka nümüin Juan. —Taya chi a'woorulaashikai yaaya isashiipa'a süpüla yapainjatüin tü wayuukolüirua süpüla anoujaa nünain chi Senyotkai —nümakalaka Juan namüin. Je tü pütchi nüsouktakalaka Juan, shia tü münakat sümaiwa paala nütüma Isaías, wane nünüikimaajachikai Maleiwa. Eesü wane wayuuirua fariseo na'aka na ajütünakana nünainmüin Juan. Naya na judío a'waataakana sulu'u nekeraajüin süpüshua saa'in namüin tü nuluwataakat anain Moisés. Nasakirakalaka nia: —¿Jamaka puwoutisaaka wayuu sünain nnojolin piain Cristoin, sünain nnojolin piain Elíain, je sünain nnojolin piain chi nünüikimaajachikai Maleiwa? —namakalaka nümüin Juan. —Tawoutisaajüin ne'e jia süka wüin, otta eeshi yaa ja'aka wane wayuu mochoojakai so'u wayuu sünain niainjachin ee'iyatüin tü shiimüinkat sümüin. Nia taküjaka achiki jümüin chi anteechikai tachiiruajee. Nnojoishi wanaapünaain taya nümaa süka pülashin ma'i nia toulia —nümakalaka Juan namüin. Eejachire nüsakinnüin Juan, chajachi sulu'u tü pueulo kanüliakat Betania, cha'aya wane sa'ata tü süchikat Jordán, chaa wüinpümüin saa'ujee eere nuwoutisaajüin wayuu. Shiasa mapa watta'amüin, ni'rakalaka Juan Jesús sünain nürütkaain nünainmüin. Nümakalaka Juan namüin na wayuu eejanakana nümaa: —Jiirakaa, iseeichi chi wayuu aneekünakai nütüma Maleiwa süpüla nu'utünajachin aa'in süpüla nüla'ajaainjatüin saainjala wayuu süpüshua sainküin mmakat. Maa akaapü'ü tü anneerü o'utünapü'ükat aa'in watüma wayakana judíokana shii'iree süla'ajaanüin waainjala. Nia taküjaka achiki jümüin chi tamapü'ükai jümüin: Anteechi tachiiruajee sümaa kojuteechin nia toulia sükajee eetüjülinya nia tapüleerua. Otta mayaainje nnojolüin tatüjaain aa'u paala sümaa jaralin chi taküjakai achiki, antüshija'a ne'e taya süpüla owoutisaajaa jia süpüla ni'nnaajünüinjachin sütüma tü wayuu Israelkalüirua. Ayatshi joolu'u Juan sünain aküjaa süchiki süpüshua tü kasa ni'rakat sümaa nümüin namüin: —Te'rüin chi Naa'inkai Maleiwa sünain ashakataa iipünaajee eejee Maleiwa maa aka saa'in wane mo'uwa. Antüshi nia nünainmüin Jesús sünain makataleeinya nia nümaa. Mayaainje nnojolüin tatüjaain aa'u paala sümaa jaralin chi taküjakai achiki, tatüjaaichipa aa'u nia so'u tü ka'i nüshakatakat o'u chi Naa'inkai Maleiwa naa'u, süka tamünüin paala nütüma chi kajünalakai taya süpüla owoutisaajaa. Müshi nia tamüin: Chi wayuu pi'reechikai sünain nüshakatüin chi Naa'inkai Maleiwa nünain sümaa makatüin nia nümaa, nia aapajachika chi Naa'inkai Maleiwa namüin na eekai nanoujain nünain, müshi. Otta tayakai, sünainjee tü kasa te'rakat, tountüin joolu'u taküjain jümüin nüchiki Jesús sünain shiimüin sünain niain chi Nüchonkai Maleiwa.